Blessings talk plug on top the gist, my people. Yuli Yuli don start again o. Una actor don start o. Hey, hey, wahala. This guy don come outside again o. Come dey claim what is not. He made a post that people said he's the best actor in Africa. I don't understand. Best actor in Africa as per wetin? Where Timini dey, where Zubby Michael dem dey? Na him Yul Edochie dey come outside. Yul Edochie wey be say, as far as we are concerned, is a forgotten glory. In fact, they don already forget am like this for Nollywood. The only thing that still makes this guy in people's ears is because Plugs will always post this guy. If Plugs stop dey post this guy, now that's the end. That is the end. I don't know why this guy, he dey like feel himself. I don't know what he thinks he is. I don't even understand. Where other actors dey? Freddie Lanyard, wey we say they are both gang of the same feathers, where dem dey? Other big, big actor, this actor, this diamond, where that guy dey? Na him Yul Edochie dey come outside dey claim say he be best actor in Africa. Hey, wonders. Indeed, the station never end. Una dey see say this guy, indeed, he is living in an imaginary world. E be like say na Juju Kwesu give am this scope. Say make e just dey come outside, come dey talk some things wey no make sense. Say by the time wey be say e begin dey talk am, say e be like say brands dey will consider him, say, "Ah, this guy is very, very controversial o. Plugs always carry this guy o. Let us give this guy an endorsement." That is what this guy is doing. Because they don see say normal, normal, if dem do the normal thing wey be say dem dey do, nobody dey send them. Now, the best thing now for them now is for them to see how they will be able to use lies by people and trend. Una know say Yul Edochie, he wants to be popular by thunder, by fire. He too, he wants to be getting endorsement like Queen May. So e be like say this is now the new strategy now. He and Juju Kwesu, they've gang up now, say they go dey talk wetin they are not. Because as far as we are concerned, this is exactly what these people are doing now. They want to be claiming what they are not. I talk and say this guy is a very desperate person. What he is not, he dey like claim am. Where Queen May dey, na him this one come outside come dey talk say he be best actor. Queen May wey be say she just started acting how many days ago, don even better pass am. Because the way she interprets her role and everything, you will see it in her body. She is a natural actor. It's just like this were no allow this woman shine when she wanted to shine. But now the woman now don collect her glory now for him hand. That is why this guy now, he is so restless. He don see say he don dey lose relevance. He is no longer important. In fact, if no be Plugs wey dey carry am, a lot of people would have even forgotten about who Yul Edochie is. Because many people are not even following him on his social media handles. So, make una just imagine say pluggers dey, they stop dey post this guy. Na him be say e don finish. Because as far as we are concerned, na still pluggers dey make this guy dey very, very relevant. As far as me, I'm concerned. Because small thing like this, he don already come outside, come dey cry. Because he saw that Queen May is now making big waves. A lot of directors, the producers there, they are beginning to contact Queen May. This one is just the beginning. Make una just stay tuned for more movie that is coming from Queen May. A lot is coming out from that woman. That is when I go know say indeed this woman has already had a flair for acting. But now this were stop this woman from not pursuing her career in acting, because he's so, so intimidated and jealous of the woman. Be like say the woman don dey give her scope, scope for house there. He too don dey see as the woman dey act like say she too dey for screen, my people. The guy got jealous. Say, "Eh?" Na him be say if this him wife come out to come dey act, a lot of people will forget about him o. That is why he told her, "No, no, no, no. Let me be the only one on stardom space. Let me be the only one shining. Just take care of the children and do your business." The woman, because of love, my people, she kukuma sit down for where they say make she sit down. But make una see now, a lot of things is now happening that we are now beginning to see that Queen May has hidden talent. Wey we say this were, this Yul Edochie no allow this woman shine. But I'm happy that the woman now is now shining. Whether he likes it or not, the woman will continue to be on his face. In fact, this is just the beginning, because a lot is still going to happen, my people. That Yuli Yuli will have to start putting out official letter to all those people. Say make dem abeg o, make dem no invite im ex-wife because she dey disturb am. It will get to that point. Na small small. Una know say small thing like this is pained. So it will definitely get to that point that Yuli Yuli will have to start writing letter to producers dem o, to directors dem o, say abeg o, let them stop giving Queen May any movie role. Because as he is like this, the woman is already taking away everything that he used to enjoy, courtesy of Queen May. Courtesy of Queen May. Na Queen May dey give this guy all the joy wey be say e dey get, wey dey make am dey misbehave. That is why his senses, my people, the thing eh, e tumble upside down. So tey he had to come and disrespect the woman that has been there while you were hustling from one location to the other. She no even know say all the whole lies wey you dey lie to her, she no even know say it is not. She no even know say all the thing wey you dey tell her say they are all lies. I'm sure at times he will call Queen May say, "I'm missing you, baby," all those things. Una no go know say the were dey with Juju Ekwensu. Una no go know say the guy dey with Juju Ekwensu. He go dey tell her lies. "I love you. I miss you. I do this, I do that." Una no go know say the guy is a complete 419. 419 for women affairs. Na him this guy be. He chop Queen May money, chop am, chop am, chop am. He don see say, ah, wahala don dey o. How he wan take do this thing like this? This one wey be say Queen May don already fling am comot like this. Say, ah, there's problem o. There is now serious fire on the mountain. That is why he himself had to resort to wetin? To cheap, cheap lies. Imagine. Where actor Diamond dey, where that your bird of the same feather, Freddie Leonard dey, where Zubby Michael dey. A lot of them like that. Make we no even go all those Netflix actors there. Where dem dey, my people? Na him this efulefu say they don already use him career finish. He come outside, come dey cry today, my people. Say he's the best actor. Best actor for wetin? Best actor. And you have not received any tangible award. You can imagine. You claim to be the best actor. You have not received any tangible award in the past 5 years. Is that not a shame on Yul Edochie? All the whole AMAA award, kinikan award, wey say that they go, wey be say Funke Akindele dem, BBNaija people dem dey go. I no see Yul Edochie for there. They no give her any. Not even best actor for Crocodile Voice. They no give her anything. Na he come outside, come dey cry because he saw the kind of wave that Queen May is gathering already now. Una know say when he sees that Queen May is making it, he looks for a way to draw that attention from that woman just to bring it back to himself. But e no go work. All your strategy, we now know what you are trying to do. Yuli Yuli, it will not work. Abeg, make una follow me on Facebook as Blessings Talk Blog. It will not work, Yuli Yuli, because we know the kind of game you are trying to play. You want to collect that woman shine, e no go work. It will not work because you see that that woman, NTA Lagos post that woman, e don dey cry. Una dey see am? Chai. This guy is too jealous. I don't know why. I don't know why this guy is too jealous. Wetin dey sup like this? Abeg, if una never follow me on Facebook, please, please follow me on Facebook as Blessings Talk Blog. And please follow me. Please subscribe to my channel. Thank you so much for watching.